chiniko on·atenga. Bang·gija tariaigen, unigimin bang·gija on·ataenga. Iako jrongate mingna ra·anggen. Bang·a aro bang·jani kri nigrike chiniko on·angna man·a. Jrongangeaha ka·sin ka·sin. Iako botne jrongate ra·anggen. Da·ode jrongaiaha. Iko minit 3, minit 4-rangna indaken ding·ate ra·angkuaigen. Uainok da·ode chiko rudapangenga. Nimna ia dakeming iakon da·o dikdiksa, on·tisa ding·ate ra·angkugen. Da·ode namangaiginokkon, namangaiginok. Ia namangainok, da·ode imang tipangaiaha chi. Imang ia kari on·tisa apuatenga. Imang da·o ka·sinate mingna ruataigenok. Da·ode matchotaiaha. Ia nibo namaia aro tarie nibo. Anga vinegar-kode on·atja. Na·simang taria ong·ode vinegar-ko on·bo. Ade da·on, ide da·o cha·na ong·ani gimin vinegar-ko on·atjajok. Vinegar on·jaora ru·ute dona gita man·ja. Unigimin na·song done cha·na ong·ode vinegar-ko on·bo. Angade ianode vinegar-ko on·atjajok. Niming colour-de ong·aiaha, colour-rangba silaiaha, namaiaha, tariaba matchotaiaha. Nimna ripengrang video-ko namnika ong·ode like ka·e, share ka·e, subscribe ka·e donatpabo, mitela.